Okay, now example Q31 dalam buku tutorial is about conservation of mass. So continuity equations. Macam mana kita nak tahu soalan ni just perlu menggunakan continuity equation ataupun perlukan Bernoulli equation? When problems is about Q, area and velocity, so memadai kita hanya menggunakan conservation of mass, which is kita hanya menggunakan continuity equations. Okay, now contoh soalan ni ada 3 part, part 1, part 2, part 3 and then combine pergi kepada Q4. So in here, out here. Okay, dalam soalan dia bagi bila dapat soalan macam ni, awak kena check sama ada apa yang ada dalam teks dah tulis kat figure ataupun tidak. If tak tulis lagi, then awak transferkan information dekat dalam figure. Let's say macam soalan ni V2 5 meter per second, dalam figure tak ada, sen awak tulis V2 5 meter per second. So nanti awak tahu which branches yang awak boleh calculate Q siap-siap. Okay, dalam soalan ni dia dah bagi Q4 equal to 200 liter per second. Tulis sebab dalam figure tak ada. So that nanti bila awak tulis continuity equation, awak tahu mana yang dah ada. Okay, soalan pertama dia suruh calculate velocity at point 3. So berapa velocity dekat branch 3? If ini tak semestinya ada dalam soalan, depends. Untuk soalan ni dia bagi condition, dia kata if increasing Q3 by 30% will increase Q4 by 15%. If tak ada soalan ni, then tak adalah condition ni. Depends on the problems. So daripada figure, kita dapat keluarkan continuity equation is Q1 plus Q2 plus Q3 equal to Q4. So this is the continuity equation. This is the continuity equation. Kita panggil ini adalah continuity equation. Okay. From question number 1, dia kata by increasing Q3, 30% of Q3 will increase 15% Q4. So this is the condition yang kita boleh tulis. So daripada soalan kita tahu Q4 equal to 200 liter per second. So liter is not the SI unit. So convert to the SI unit. 1 liter, 1000 liter equal to 1 meter cube. So 200 liter equal to 0.2 meter cube per second. So masukkan condition ni tadi, kita dapat 0.3 Q3 equal to 0.15 Q4. Masukkan nilai, dapat Q3 0.1. So soalan nak cari V3, velocity at 3. So daripada Q equal to AV, so kita tahu Q3 equal to A3 times dengan V3. So masukkan Q3 yang kita dah dapat. Diameter 3 kita dah tahu, dalam soalan dah bagi. So masukkan dan kita dapat nilai V3. So question number 2, calculate the velocity at point 1. So velocity at point 1. So masa ni kita perlu menggunakan continuity equation yang ada. So Q1 plus Q2 plus Q3 equal to Q4. Yang kita dah ada sekarang adalah Q4, Q3 yang kita dah calculate dekat atas dengan Q2 kita boleh calculate sebab dalam soalan dah ada velocity and diameter. So calculate Q2 equal to A2 V2. So A2 pi d square over 4 dapat Q2. Masukkan balik dalam persamaan continuity equation yang ada, kita dapat Q1. So soalan nak suruh cari velocity 1. So bila dah ada Q, kita boleh calculate velocity by menggunakan equation Q equal to AV. So Q dah dapat, masukkan area pi d square over 4. So times dengan V1, so dapat V1 nilai dia berapa. Okay, solve the problem. So remember to transfer all information yang tak ada dalam figure so that awak tahu which branch yang awak dah boleh calculate Q.